Iqnan khawf muiq-aer nar sheuq-anr Sanqpaq Miqyaer bi daef keuvlaf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Gaq yuifnyir yawqghaq navluf khawf nuisar of luf-ur laer jacawq puq ma. Iqnan khawf Miqyaer aqdui-anr bi daef keuvlaf-euq heu-aq, aqyawf gharduq gardanr bi coeq-eu laer, arpoeq bi baw-eu laer aqdui-anr bi daeflaf-euq mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, yawqha khardaef mawf-eu lof-aer, yawqha kharmr mawf-eu lof-aer, yawqha kharpyeuf mawf-eu lof-aer, yawqha-euq nuinoeq nuilov daef-eu laer Miqyaer aqdui-anr bi daeflaf-euq maqngeur-a. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bi dovlar-eu laer, aqdui-euq daefzir arpoeq bi baw-eu laer, aqdui baqdanae aqcawq guiqlanq bi baw-eu laer aqdui-anr bi daef naeqlaf-euq. Aqmeq. Aqdui baqdanae Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqdeuq bi gaq doe-eu laer, aqdui baqdanae Miqyaer-euq yawshaw jeq, Miqyaer yawmuiq-eu garkawv aqcawq-anr bi gaq keuv-ir-eu laer, Miqyaer aqdui-anr bi daef naeqlaf-euq mae. Yeqsur Kali nawmaf mirtsaq-euq yawshaef mae laer aertaq-euq mae. Aqcawq-anr yawshaef bi byanaeq-eu laer, yawzanr bae yawshaef bi bya-eu laer aqdui-anr bi daeflaf-euq mae. Nawmaf mirtsaq saqdeuf mae laer khawf aertaq-euq mae. Saqdeuf-aq maqkuir gar bi dawv kuir-eu laer mae arlawq. Khoerlof durni aqdui-euq daefzir khawf, aqcawq gharduq gardanr bi coeq-eu laer, Miqyaer-euq gharduq gardanr bi coeq-eu laer, aqcawq gharduq khawf guiqlanq bi baw-eu lof-aer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqdui-anr bi daef keuvlaf-euq mae arlawq. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Heugar Maqtaeq 24 yawzaq 14-anr jawr boftaq nga. Maqtaeq 24 yawzaq 14. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-euq gharduq sarkir pyeufni Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr taf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu mirtsaq doeni yamaeq-ir taef-a. Khoernar, arsaq saq-eu aryamq keuvle taef-a laer boftaq mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqduimaf Miqyaer uvlanr-eu jeq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu mirtsaq doeni bidzaq gaq-ir-eu laer mae laer aertaq ma arlawq. Aqyuif huiqdui dui-eu dawq-aq, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-euq gharduq sarkir pyeufni laer aer-eu mae arlawq. Aqduimaf Yeqsur Kali-euq sarkir pyeuf-eu loq mae arlawq. Ghaqkhaer huiq tif yawzaq yaer jawr boftaq nga. Nawmaf muiq-eu tsawrhaq Sanr Miqyaer ya ngaejawr-aq, aqyawf gharduq sarkir pyeuf taef-a laer aer mae lawr. Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq mirtsaq doeni aqyawf-euq sarkir pyeuf-eu tsawrhaq pyeuf taef-a laer aertaq gar yamawr mae arlawq. Teumirnae aqduimaf sarkir kaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu navmaqtser sarkir pyeuf-eu aqyuif huiq nga arlawq. Sarkir kaq-anr jir loq mae arlawq. Miqyaer yawmuiq garkawv aqcawq-anr jagaq-eu, Miqyaer-euq kakhof jeq aqcawq-anr janaeq-eu, Miqyaer ghawqshaq gaqnya-eu jeq aqcawq-anr janaeq-eu, heu muiqdui dui mae arlawq. Loqdui dui mae aqdui-euq daefzir lafkhoer. Iqnan ngaq-anr nuima lafkhoer tanqjawv ni laqkhaq caer duidui-eu tiq mq jav nya arlawq. Heu-aq Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Ngar jawrgar sanqbof civ-eu mawrmawr laer tiq ghaq bof khof laf. Sanqbof civ-eu mawrmawr laer tiq ghaq bof khof laf nga jawrgar. Aqjox boftaq nga. Saqlaq-or jeq, nawr ter-eu saqlaq le laf, ter-eu cav-eu saqlaq le laf laer narhaq mae arlawq. Guiqlanq huiqmya de jeq, nawq nae maeqtaq-euq, nawq nae boftaq-euq gar yagui, nawq nae maeqtaq-euq gar ya narhaq-awr, aqyawf gharduq guiqlanq baw mya jeq. Aqyawf-aq aqcawq-euq pawvlef deuq gar mr dzaq-eu baqdanae jawrnan-anr guiqlanq maqya shar jeq. Teumirnae nawq-euq Facebook account heu ya tanqpuq-euq laqkhaq yawcaer nya laer aer mae arlawq. Ghawqmyani maeqmaeq-aer, ghawqmyani bofbof-aer janrdav naeqlaf-awq laer, aqyawf guiqlanq maqya shar-aer jawrluf-eu daefzir pyeuf gar ghaq yawr pyeuf nya jeq. Teumirnae aqyawf yawqnan navluf nymq-ar Jarlif gui ma jeq. Heulof-aer aerlaf-euq mae arlawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer nae aqcawq gharduq jir guiqlanq bawni, aqdui-euq daefzir lafkhoer nae aqcawq gharduq Yeqsur Kali-euq garkawv sarkir pyeufni, aqdui-aq daefluf Miqyaer-euq zaq tiq ghaq pyeuf-eu garkawv sarkir pyeufni, aqduimaf yawdaef daef-eu loq nga arlawq. Aqduimaf aqcawq-anr jir jamaeq-eu loq nga. Ghaenya-eu artiv-anr nae Yeqsur Kali-euq garkawv bir hawq naeq-eu loq nga arlawq. Teumirnae garkawv heu-anr hawr nae ngaq-anr mawrlar mya arlawq. Teumirnae iqnan Jarlif-eu tsanr hawngae, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-euq gharduq sarkir pyeufni, Miqyaer uvlanr-eu jeq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirtsaqli ngae keuv ya maeq-ir taef-a. Iqnan-aq, mirtsaqli ngae keuvni maeq-eu mirlanr tiq mq javlar-euq-aq, Arnyaf maqir nya, ngar maqir nya, aqcawq maqngeur arlawq. Ngar daefle-euq miqcmq mirkhanq jir maqcan doe haw-aq siq. Aerkhawf iqnan Facebook teu javlar-euq baqdanae, teu nae mirtsaq tiqsiq lanr jawr-eu tsawrhaq jawrgar irkeuv mae arlawq. Heu-aq Miqyaer nae garma pan tiqjeq pyeuf nga laer ngar heulof hageuf. Iqnan Facebook ymq-eu garkawv tiqdeuq aqnav gharduq nmr-aq cawv-ir khawf jav mae. Tiqdeuq aqnav gharduq gardanr maqtsoeq-a lawr. Tiqdeuq aqnav gardanr maqtsoeq gar guiqlanq maqbaw gar yawbyawq zmq mae arlawq. Aerkhawf gardanr tsoeq gar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu paw zmq nar, guiqlanq baw duidui mae arlawq. Teumirnae gaq-eu aqyuif nyir deuq jir, aqduimaf kharmr kharshar-eu jeq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni sharnoeq-awr daef kar-eu. Facebook ymq-eu khawf, Miqyaer-euq gharduq yawshaef khanqsaer dovlarni aqdui zmq kar-eu laer heulof cawq ma. Aqdui baqdanae aqcawq tiq ghaq-anr Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq keuvni, aqdui baqdanae aqcawq tiq ghaq-anr guiqlanq bawni yawdaef daef-eu loq nga laer hawmawr lar duidui mya arlawq. Teumirnae ngar jawrgar sanqbof boflaf-eu ghaq khawf arlawq, marmarni nuima lafkhoer nae boflaf-euq mae arlawq. Teumirnae nymq-mr Jarlif guiqguiq-aer aqyawf khawfni ghaenya gar tiqnan nae laejae ma jeq arlawq. Jawrnan-anr guiqlanq maqya shar-awq. Iqnan aqdui heulof-aer mrluf-eu khaq nya-eu bym baqdanae mr maqngeur ngar jir arlawq. Aerkhawf tiqdeuq aqnav jawrnan-anr guiqlanq maqya shar, aqcawq bawle maeqle-euq gar mr-eu baqdanae arlawq. Teumirnae heulof-aer ghae deuq gharduq guiqlanq bawni laer noeqtaq-euq lof-aer, aerkhawf aerlof-aer iqnan guiqlanq baw gar yamawr-euq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae iqnan narhaq luf-eu gaq-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf khawf, yawqha baqdanae aqcawq guiqlanq bawni aqjox daef paq nga. Yawqha baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqjox bidov lar paq nga. Yawqha baqdanae Yeqsur Kali-euq garkawv aqcawq-anr aqjox yabi gaq-ir nga laer sharnoeq tserpav birpav-awr nae yawdaef daef kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryaq lafkhoer gaq-eu aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer dawqcawq puq ma. Yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf.